Dosa teuh. Dosa teuh brok zan keu gob. Ha, hanjeuet brok-brok zan keu gob. Kadang singoh awai jih ibadat ngon geutanyoe. Awai jih ngon geutanyoe. Ha. Keujeuet hanjeuet brok-brok zan keu gob. Ha, bèk-bèk tanyoe ka lé brok zan keu gob. Ha, nyan cit paléh ureueng jih. Ha. Nyan pakri watèe maté singoh bèk. Ha. Jadi watèe kalon keumaksiatan, bèk tabenci keupada manusia. Miseue na ureueng han tém seumayang, nyan bèk tabenci keu manusia nyan, tapi peue cit keu buet jih nyang han tém seumayang, nyan tabenci. Keu buet nyang iduek bak jih. Kon keu jih, kon keu manusia nyan. Adapun keupada manusia tersebut, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri hidayah keu jih." Neubri hidayah. Nah. Teuma watèe ka lagèe meunan Teungku, meunyoe deuh maksiet ikeue deuh bèk tatham-tham. Ka jeuet tameulakèe-meulakèe hidayah mantong bak Allah kon. Nya, wajéb teugah maksiet apabila na keukuatan. Na keukuatan geutanyoe untuk cegah maksiet, cegah. Nya, miseue na ureueng teungoh imeu'en batèe na, teungoh imeu'en chip inan. Na keukuatan geutanyoe nyan jak sipak meja-meja ju. Ha, nyang ma keunoe ka meu'en sabe-sabe kubloh-bloh keu saboh-saboh inoe. Gadôh nyan, nyan hana meudaleh na keukuatan tanyoe. Ha. Han ék ngon keukuatan, hana keukuatan geutanyoe, ngon bahasa jeuet teugah ngon bahasa. Peugah hai bèk kameu'en nyan. Nyan buet ka geularang, nyan buet maksiet, bèk lé kameu'en. Nah, peugah. Nah, ka han ék cit ngon peugah, baru ngon até. Baru benci ti teuh. Ha, benci meunyoe na jih meu'en chip inan, bèk taduek inan, taminah ho laén. Benci geutanyoe. Nyoe kon geutanyoe. Benci-benci, tapi watèe meu'en keu geutanyoe, tanyoe kiban na keunong uroe nyoe. Tanyoe lom. Ha, na top up uroe nyoe. Nyan keuh tugaih geutanyoe larang jih bèk lé peubuet. Karena pakon? Karena tabenci keupada sifeuet nyang na bak jih, maka tateugah jih bèk lé peubuet. Ha, teugah jih bèk lé peubuet karena benci geutanyoe keupada sifeuet nyang na bak jih, kon benci teuh keu jih. Berarti tateugah lé geutanyoe karena sayang teuh keu jih. Sayang teuh keu zat jih, nyang tabenci tanyoe keu sifeuet jih. Ha, maka tateugah, nyoe bèk lé kapeubuet lagèe meunan, bèk lé kacok ata gob. Ha. Kadang tanyoe uroe nyoe lagèe haba nyan cit ata gob, lagèe ata droe teuh kan. Ha. Peugah lom bangon, meuata hareuem pih koh hék dan mita lôn nyoe taramah jo ata hareuem. Nyan hanjeuet nyang bahasa meunan. Atau na bahasa laén. Dub nyang hareuem sit payah tamita, nyang haleue teuk. Ha, nyan bahasa-bahasa toe-toe ngon murtad nyan. Berarti watèe poh-poh sifeuet jih takheun. Ha. Ha, buam dan tampa saboh, tiga kan? Ya, ka tampa kèe, kon kah tampa, tapi sifeuet nyang brok bak kah tampa. Cuma karena iduek bak kah, maka keunong kah. Ha. Nyan saban lagèe ureueng tanyong, na Allah Taala? Na. Pat teuma Allah Taala? Ha. Ha, nyan tanyong lom. Ha, meunyoe memang Allah Taala nyan na, pat teumpat Allah? Itanyong lé ureueng keu lhèe, meunyoe memang Allah Taala na, inoe Allah Taala peue ta geupeugöt? Nah, nyan kiban tajaweueb, tampa ju lé sigoe. Pum, tatampa. Ha, nyang keu nyan jawaban jih. Watèe ka tanyong keupeue ka tampa lôn? Ha, keu. Ha, watèe kutampa kah na sakét? Sakét. Pat duek sakét nyan? Nah, hai bak mieng, itang kiban beuntuk sakét nyan. Nah, peue keuh bulat sakét nyan, peue keuh cikok, peue keuh panyang, peue keuh pijuet di sakét nyan. Ha. Ha, alèh nyan meunyoe, nyang keudua nyoe tanyong. Ha, Iblih geupeugöt daripada peue? Daripada apui. Nuraka dari apui. Watèe geupasoe Iblih lam nuraka, tutong ih apui ngon apui. Ha, sedangkan Iblih dari apui. Nuraka apui. Geucok Iblih geutiek nuraka, tutong ih. Sedangkan jih apui cit. Ha, nyan jawaban jih ngon peue? Ngon tampa cit. Puam dan tampa. Teuntèe nyang na sakét, sakét. Peue jeuet sakét? Hai ka katampa, ngon peue kutampa? Ngon jaroe, jaroe nyoe peue ta? Kulét, mieng kah peue ta? Kulét, peue jeuet sakét meumpok kulét ngon kulét? Ha, ha? Nyang keu lhèe teuntèe nyang peue ta buet Allah Taala. Puam dan tampa, nyang keu nyoe buet Allah Taala geuyue tampa kah. Ha, ha? Nah, jadi lagèe tanyoe hanjeuet brok zan teuh keupada manusia. Nah. Nyang keujeuet teugah maksiet jih bermacam-macam deungon lhèe boh cara. Na ureueng nyang sanggob geuteugah ngon, maka wajéb geuteugah ngon keukuatan. Ha, han sanggob ngon keukuatan, berarti ngon perkataan. Ha, geupeuingat ngon haba. Nah. Han sanggob ngon haba, geubeunci lé geuhnyan. Nyan nyang ka teudaéf-daéf iman deh. Cuma meunyoe mandum tabeunci hana tateugah ngon perkataan atau ngon perbuatan pih, nyang kon cit kah? Ha, meuseu lam gampông, tanyoe reman bacut, beuhe tanyoe, tatijeuet tampa-tampa aju ureueng peubuet maksiet. Ha, cegah aju ngon keukuatan tanyoe. Ha. Bèk tanyoe pih hase sogok ngon saboh bungkôh rukok. Nyan hék cit. Ureueng beuhe peubuet. Ha. Tinggai di ureueng geutueng-geutueng, kiban tatampa ji ureueng beuhe. Ha, ka meunan pakat beuramé. Bèk sidroe geutanyoe, pakat beuramé. Ha, meunyoe ka ramé ka hai tijeuet tampa lé tanyoe kan. Ha. Karena geutanyoe, talo geutanyoe meunoe, watèe kheun peue urusan kah. Peue urusan kah ka tham-tham lôn. Kuwéng chip ngon HP lôn. Kubloe paket ngon péng droe ku. Kubloe chip ngon péng droe ku. Kumeu'en bak rumoh droe ku. Kuduek bak teumpat duek droe ku. Peue urusan ngon kah? Ya, eh? Ha. Nyan gara-gara hai peugah meunan keuh inan talo geutanyoe. Ha. Padahai meunyoe teudoh seuôt gampang, eh. Ka beutôi. Ha, buet maksiet kah peubuet, HP kah, dumpeue ata kah. Tapi watèe geubi bala lé Allah Taala kon kah mantong keunong, kèe-kèe keumah. Nyang keujeuet watèe geupeutreun bala lé Allah, meunyoe keunong di ateueh ureueng peubuet maksiet, nyan geukheun bala. Meunyoe keunong di ateueh ureueng peubuet taat, nyan geukheun musibah. Hana geukheun bala. Nah, eh?